Phooj ywg, hnub no ces leej xis nyob zoo hnub tshiab na tsoom phooj ywg. Hnub no ces peb rov qab tuaj lwj xim qos los na. Hnab qos yus kuj lwj no xwb na, puag tim no qhov nej pom ntaub dawb dawb me puag tim no yog lawv xim qos na. Hnub no tshav kub kawg thiab. Tsis paub tias tshav kub li no tsis paub tias xim seb qos puas plos nag na, yog qos plos nag ces nyuaj siab lauj. Tej roob teb nej pom dawb dawb puag tim tej no ces yeej yog roob teb qos tag li na, cov pom zoo li no ces yog cov twb khawb tas thiab, thiaj pom teb du du li no na. Qhov puag tim no qhov dawb dawb puag tim no ces lawv ziab qos na, ziab qos thiab xim qos. No ces lawv xim qos na, rau siab xim tas tas li. Ho peb cov hnab qos ces poob lug li no, hnub no ces peb thauj na, muab lub tsheb thais puag tom no na, tso nej saib yom. Kuv phob nkawd tseem kho kho, hnub no peb peb leeg tuaj khaws cov no xwb ces cia ib chim seb puas laib xim na, laib ces xim, tsis tha no ces tsis tau laib xim thiab rau qhov tias tseem yuav thauj no yom, thauj pais tso ua pawg tag ces mam li xim na. Tso qos nej saib na, cov hnab qos ces peb muab ntim ua ib hnab ib hnab ib hnab li no ces peb mam li muab tsheb thais thauj na, muab tsheb thais thauj ces mam li coj pais xim na. No tshav kub kawg thiab os. Tso rau nej los saib na yom. Khwv tiag tiag thiab, yuav tau nyiaj mas tsis yooj yim kiag rau ua qos no na, ua qos no ces sab tshaj plaws. Khawb tas ces muab ntim hnab no tag ces mam li thauj pais, thauj pais xim tag ces yuav tau muab nws plias kom zoo ziab tshav li peb hnub tej ntawd ces mam li, nws qhuav ces mam muab ntim hnab tej ces mam li muag, tsis yooj yim kiag li na, yuav tau nyiaj qos na yom. Ces hnub no ces peb yuav muab cov no sau thauj mus tso ua pawg, tso pawg ces mam li xim na. Ces peb no yog tha no ces tej zaum xim ib nyuag pliag no lawm, ho yog tsis tha no ces tej zaum yog tag kis rau qhov tias hnub no ces tseem yuav thauj na yom. Ces peb muab khawb ces peb muab cov qia tu tas peb muab ntim hnab li no tso pawg lug li no. Puag tim no tseem xim lawm cov na, rau siab tiag tiag li. Puag tim no qhov ntaub dawb puag tim no ces lawv xim na. Ces hnub no ces lawv ua hauj lwm lauj, tau ib chim mas rov qab tuaj txog teb. Tuaj pab cov laus xwb na, cov laus li xwb ces tuaj pab cov laus xwb os. Hnub no ces peb yuav lawv ua cov no lauj, lawv muab cov no xim lauj. Khawb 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 tau npaum no mam li tau xim na. Khawb ib zaug ces khawb kom tau ntau ntau li no ces yus xim ces thiaj tau nyiaj os, thiaj pom nyiaj na. Yog koj khawb me me li ntawd ces tsis pom nyiaj li na. Khawb ntau ntau no ces npaum no twb tsis tau ntau, npaum no na yog qhov ntau yog 90 tawm hnab ces tsis tau li na, tsuas yog 100 200 tawm hnab mas thiaj li ntau, xim thiaj li nyiaj ntau yom. Xim ces qhuav ces tau nyiaj ntau xwb xwb li na. Cov no ces twb khawb tau, twb muaj ib thim, yuav muaj ib thim no thiab ces cov qos nws me ntsis tsis tshua zoo nkauj pes tsawg tab sis kuj tseem zoo thiab, kuj tsis tau piam thiab, cov qos tseem zoo nkauj thiab na. Qos kuj tseem zoo tsis tau ua li cas thiab. Tej yam no tej tsob ces me aiv. Khaws puag tom no los ua ntej na. Phob yog tus tsav na, tus no peb peb leeg xwb rau qhov tias yuav ntiav zog los tsis muaj leej twg tuaj ua zog li thiab ces peb yuav tsum tau muab mam ua peb xwb no. Yuav thauj qos rau saud na, ib pliag mam li thaij nej saib dua cov phooj ywg. Thauj qos li no xwb na. Sab tiag tiag. Ib hnab ib hnab ib hnab no ces yeej hnyav hnyav ntog ntau 40 tawm 50 kis lus. Tej zaum tsis ntau, tsis 40 tawm kis lus tej ntawd na. 45 tej ntawd na, tej hnab tej hnab no yom. Rau qhov peb ntim cov hnab loj loj xwb na, ntim thauj no los pais tso no ces los xim na. Sab tiag tiag. Tso nej saib na yom. Khaws, tshuav cov no tsis tau khaws na. Khaws zaj no los mus tom no lawm. Zaj no khaws tag lawm na. Khaws tag los li no lawm ces Xim lawm xwb na, tej zaum tseem ntxov ntxov ces xim li na. Sab tas tas.